1944-гӀа шо, чиллин беттан 23-гӀа де. Оцу дийнахь нохчийн къоман йоьрза йоцу чов. Исторехь дицдан йиш йоцург ду иза. Боьдучу Германан тӀом болуш, дукхах болу божарий тӀамехьа дакъа лоцуш бара. Совет Ӏедалан мохк ларбеш, шайн синош дӀадала кийча а болуш. ЦӀахь биснарш баккхий нах, зударий, бераш дара. Оцу буса хиллалц юьртара жӀаьлеш сингаттаме ухуш дара, амма и стен ду нахана дагахь дацара. Ӏуьйранна сатосучу хенахь юьртара урамаш дуьззина Совет Ӏедалан салташа а, герзех боьттина а болуш, хуьлуш долчух духа ца кхуьуш, бахьана хӀун ду а ца хууш, вижинарг меттара гӀаттавеш, керахь-марахь доцуш, ша мехкан мостагӀий санна, жима а, воккха а хӀусамех ваьккхира. Цу буьйсанчу Ӏаьнан дийнахь вайн нахана тӀехь лелийна къизалла а, харцо а йицлур яц, мел шераш дӀа а эхара. Инзаречу гаттехь, цхьана баттахь герга цӀерпоштан товарный вагонаш чохь, шайн лаамехь доцуш бинчу бехачу некъо гӀилдина олу адам. КӀаддина, тишдина. Мацалло а, шелоно а доьлхучу берийн маьхьарша а, цомгашчерийн узарша а мел чӀогӀа верг вохийна хаалора. Ца бевза хийра мохк, цигарчу къоман ца хуу мотт, вовшах хаьдда йиш-ваша, хиндерг ца хааро а гӀайгӀане дужийна хилла адам. Сибрех дигар а, вайн дайша-наноша а лайна баланаш суна гина бац, амма дуьйцуш хезна. Сан хеннара а, соьл кегийчарна а бийцарехь бен ца хаа берг бала эсехь лаьттий техьа? Халкъ лазийначу дийнахь даг чохь тезет кхабарца карлайолий техьа и чолхе зама? И аьлла, Шуьйтан кӀоштарчу бахархойх дагадевлира тхо. Дукхахберш цигахь бина бу, мегарг кхиазхо хан тӀеяле, цӀа дахка пурба деллачийн а могӀарера адамаш ду уьш. Сан доьзалах гӀо юьртара арабоккхуш, да а хилла, нана а хилла, воккха волу ши ваша а хилла, йиша а хилла. Ну, уьш кегий хилла уьш. 13 шо а, 12 шо а, 9 шо а долуш кегий хилла уьш, бакъдерг аьлча. Сан дай, наний хилла, деваша а векхна окху юьртара, девешин зуда а екхна окху юьртара, юха девешин бераш а даьхна. Ас ма-аллара, воккха волу деваша, ас трудовой арми вига аьлла, дӀавигна, дӀабохалла дӀавигна ас, дӀавигна кхин цӀа ца вогӀуш, вайна ву-кх без вести вайна, карош вац кхин, ховш дац. ДӀаваханчарах цӀа маса веана? Оцу дӀаваханчарах тхан чуьра семьях воккха волу ши ваши, йиши, тхо диъ дена, йиши, ваши, йиши дала а делла цига. Цига делла йиши, ваши. Сол доккха баккхий берш белла. ДӀабахачу баккхийчу наха хьадийцарехь, суна ца гина уьш, со цига вина ву, ну, цара хьадийцарехь, цига вай акха нах, дика нах бу, нах бууш нах бу бохуш, иштта тӀеоьцуш ца хилла, вайх уьдуш хилла уьш, они избегали, вайх уьдуш хилла уьш, юха цхьаберш лаш хилла, цхьаберш цомгуш хуьлуш хилла, Делахь халха а яьнна, мацаллаш а гина. Цхьаболчеран шу шайн дакъа дӀадолийна йиш йоцуш, накъостий боцуш, ши-кхо ди, буьйса кӀира а долуш хилла, уьйтӀе буркуш хилла, кетӀе буркуш хилла, улице дӀа, кетӀе арабевлча, дӀавоьдуш ураме дӀабуркуш хилла, таронаш ца хилла, я нах ца хилла, цхьа дакъа дӀадолуш хилла бац тхо болчуьнга, юхавала боьрш ца гоцуш, барам лаьцна веза зуда а йолуш. Иштта дӀабухуш хилла-кх цара, да. Арахь Ӏадегна хӀумаш юуш, бийла а, белла а лелла. ХьаьжкӀа буьртигаш, хӀун ю иза, кӀа буьртигаш лехьош а лелла, даа хӀума доцуш, мацалла. Эца балха ваханчу эца лачкъе чета йоллий, кисан дворке дахьаш хилла, ю аса гучудаьлча хатво чувуллуш хилла. Суна цхьа хӀума дагадогӀу суна, сан ненас вокзале а воьдий, саг са вуллуш дан дечиг доркарош ву, юха цунах бепиг сискалица иштта цхьа цӀа догӀура. Да велла, нана елла, ваша велла, йиша елла, биссанаш а хилла, уьш вай нохчаша далдаш хьаоьцуш хилла. ХӀетте хӀун ала цунах, уьш приюташ ца хилла, дӀаоьцуш цӀенош ца хилла, биск нах дӀаоьцуш, бераш дӀаийдаш меттигаш ца хилла. Иштта казахаш, кхин а вай хӀокху къам ду хезначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вайца дика хилла бах уьш. Оцу халонах белларш белла, биснарш бисна, хала атта а 13 шо казахийн махкахь даккха дезна. Цомгушчо даймахкара хи милчи дарба дер дара шена олуш, вайн даймахкара лаьмнаша а, шовданашна а, хишна а, диччашна а, тӀулгашна а, бецашна а, массо а хӀуманна сагаттина хеназа къанбелла, тишбелла дӀабевлла сан экаме дерш. Цара и даймохк ду кхесторна бийцарна цигахь дуьнен чу девлла берашна марзделла, цкъа а ца гина латта, дезаделла къовламе лаьмнаш, хьаьгира цу шийлачу шовданех. Тхо дӀабохучу хенахь, дехьара, де агӀорхьара, ворхӀ деваша хилла тхан, ткъа царех Дукхах берш цкъа а ца баьхкина тхан цига, кхалхар цига дӀабирзина тхан белла цига валла. ТӀаккха 62 хилла тхан ден вежаршкахьара. ТӀаккха 62-х тхан цӀа веанарг кхо да бен вац. ТӀаккха кхидӀа берш цига кхузара, оха Варандара Дукъа олуш, Дукъа, йо, Ашангчо олуш, Суьжар, уьш дакъашка Ӏаш хилла вай нах оцу заманахь. Цига дӀабохана, дӀабигна. ТӀаккха Сурота оцу дукха нах хилла тхан, 50 хозяйство хилла, Сурот йоккха меттиг хилла иза. ТӀаккха Варанда иштта дукха хилла, Суьжа иштта йоккхий шахьарш хилла. ТӀаккха тӀаьхьа дукха ца баьхкина цӀа, цигахь дӀа кхалхар нисделла. ТӀаккха бохийна дӀабуьгучу хенахь, ло а долуш, хало а йолуш, иштта новкъа мацаллица хала дӀабигна кхузара. ТӀаккха Сершица иштта новкъа а баьхна дӀа а бигна. Я гӀали чу цигара, охьа а бигна цигара дӀабигна Казахстане. Шийла хилла, хала хилла, цхьанна чу ваха меттиг йоцуш, цхьа баракаш чу а кхийсина, дӀа чу а бигина. Яа йоам йоцуш, дукха хала хан яьккхина оцу заманахь. Дала цхьа къинхетам бина, шайх динах, шайн балхах ца бухуш. Иштта шайн велларг хала а, атта а, цхьайолчу хенахь дӀаволла йиш йоцуш Ӏаш, лайла а вилли, вита-вита, бӀаьсте яьлча, йохъелча, дӀавухкуш, шен онда шен волчо оцу дӀавуллуш, къахьегна вай наха. ТӀаккха хӀетте а массо а хӀуманах а шаьш хьалха а бевлла, тӀаккха юха а цхьаъ хилла. ТӀаккха кху Марха хьа цӀа баьхкина 57-й годехь. ТӀаккха кхуза Варанда хьалабаьхкина, тхо хьала ца бахкийша, оха новкъа хьала, оха чехкара совца бохуш хьийзийна вай нах, вай варандой. ТӀаккха оша цига ца Ӏаш, шай-шай дай Ӏийнаш хьалабоху аьлла, тхан нах хьала а баьхкина, иштта хӀетте кхуза бисина тхо, кхуза иштта. Махках богӀучу хенахь зуламаш а дина, нах байина, дӀабохка каш доцуш, тӀехӀотта барз боцуш, нехан халонаша а, шелоно а, мацалло а, Ӏедалан къизалло а хӀаллакбинчу бусалба нахана Деле гечдар доьхуш, доӀа дар ду вайн дуьсург. Ткъа оцу доӀанах а, уьш дагабаьхкича я коьртехь церан сурт хӀоьттича, бӀаьргах долучу хих бахьана а дина, вайна юкъахь хилла хьакъ боцу бекъамаш лахбаларе сатийсам гӀотта. Беллачарна доӀа а деш, царах къинхеташ дог доьлхуш, бӀаьргех хий долуш цхьамма а къестамаш бийр бацара вай, хьенех и вуй, минех важа вуй бохуш. Вайна юкъахь тӀаьхь-тӀаьхьа даьржаш долу бекъаман бахьанаш мелла а жима дан гӀортара. Уьш листа гӀортара. Кхетамца, ойланца мукъана а жимма хийцадала гӀортара вай массеран а декхар лоьра. Вай кхечахьа дохийна, хаза нехан санна вахарг хилла, къиза а, до чӀогӀа къиза нах хилла вайн кхиберш. Казакаш чӀогӀа, и шайн чай маличчхьана, шаьш атта ца деш дичхьана, мелхо а церан мацалла ца болуш, иштта хала а атта нах, хала чекхбевлла нах, хало а хилла, бала а хилла. Вай къахьоьгуш хиларна, вай хаза хиларна, дика хиларна, вай говза хиларна, массо а метте чекхдовлуш нах ду вай. Цигахь говзалла гучуяьлла вай, цига а говза хилла, цигахь белхаш беш хилла, казакаш ца деш, уьш ца хилла говза. Хьаьаш хьайогӀуш хилла, цхьаъ деш хилла тхан нана, хьаьаш юкъе яьлла и. Хьаьаш юкъе яьлча, и хьаеача, бӀаьргаш дуьззина сан дирхи молуш, мозе хилла сан бӀаьрг чу дохкуш, ши бутт ца хилла сан. ГӀагӀ, мохь йохуш, йолхуш хилла со. Нанас аьлла, хьан тӀе а еана, ялха а елха: «Нана, ялахь, Тамара, йоккха хилча хӀун хир ду хьох, Тамара? Сан хьуна дӀадала хӀума ма дац, со меца ма ю, сан дегӀехь хӀума а ма дац. Ас хӀун лур ду хьуна?» — аьлла, йилхина нана тӀаккха. ТӀаккха бӀаьргера мозе дӀадаьхна. Йовлакх хьаькхна, йош мукъа дӀадаха, ас бӀаьрге дӀадаьхча, елаелла со тӀаккха. Вай дай-наной шаьш махках баьхначу хенахь оцу баланах, халонах, эрчонна хьалха боха а ца бухуш, юха а ца бовш, шайн ма-хуьллу дахарх тасабелла даг чуьра Делаца йолу ойла дӀа а ца йолуьйтуш, ламаз а ца дуьтуш, марханаш а кхобуш, шайн хаза гӀиллакхаш а ца дуьтуш, хала дара аьлла оьздангаллех а ца бохуш чекхбевлла. Оцу халонан кхайкхамна дала ма-деззара жоп делла цара, цундела уьш Дала бисийтина хӀаллакьхилла дӀа а ца бовлуьйтуш. Цхьадолу кегий къаьмнаш санна, церан тӀаьхье йолчу вайна хьалха доккха декхар хӀутту. ХӀун ларийта еза вай кхетамехь а, вайн дахарехь а оцу къаьхьачу хиламо а, бохамо а кханенгахьа долчун зеделларг дуьтуш? ТӀуьйсуш йолу халонаша а, баланашна хьалха доха а ца дохуш, цаьрга вай дега а ца дойтуш, гӀорасиз а ца хуьлуш, гӀелделла юха а ца довлуш, вайн ма-хуьллу хьалха дӀахӀетта дезарг. ХӀора ден бохург санна кхуьуш хила деза, цхьана меттехь а ца лаьтташ, даима боламехь хуьлуш, даима хьалха дӀадоьлхуш, даима дикачун дог дохуш, дикачу дахаре кхача гӀерташ, дуьненахь а, эхартахь а ирсе хила лууш. Вайл хьалха хиллачарна тӀехь хилла долу декхар вайна тӀехь дуйла а хууш. Вайн тӀаьхьенашна тӀедогӀуш долу чкъурана а, цхьанна а, шинна а, кхаанна а, кхин а дукха а, уггаре а диканиг дита гӀортарг. Кхиаме адамаш, кхиаме доьзалш, кхиаме юкъаралла. И бу вайн керла нийса кхетам. Дагахь латто а деза иза, диццо а ца деза иза. Нохчо ву бохуш волчо, нохчийн цӀий шен пхенаш чохь лелаш волчо, ша цӀий шен пхенаш чохь лелаш мел ду дицдан йиш йолуш дац иза. И нах бицбан ца беза, и цигахь цара лайна йолуш йолу хало ийца ца еза. Оцу нахана соьгара хӀун дика далар дара техьа, хӀун дар дара техьа ша аьлла, царна гечдар доьхуш, доӀа деш, царна тӀера сагӀина хӀума луш, деша хуучо царна тӀера Къуръан дешна, Къуръанца мел луш. Иштта шега баллаш болуш болу дика болх бан беза-кх царна, оцу нахана, Дала декъал бойла-кх уьш. Хало лайна-кх цара. Хало, тхан дедух олуш, Ӏа ца гинчунна Ӏаьнан хьал ца девза аьлла. И хало ца гинчунна цара лайна йолуш йолу хало вайга иштта хуур дац ма-дарра. Амма царна хало хилла-кх иза. ХӀинца тахана ахь цхьа кӀезига а хьекъал долуш волчу стага ойла а йина делахь, цхьанхьа воьдуш ву со, мича вуьгу а ца хаьа суна. ТӀаккха шийла а ю, тӀедоха а дац, кога доха а дац, чуваха а дац, йовхо а яц. ТӀаккха доьзал бу сан маьхьарш хьоькхуш, зударш бу сан маьхьарш хьоькхуш, дай а бу сан, наной а бу сан маьхьарш хьоькхуш. Царна дан амал дац, хьо виси-кх хьо аьлла ахь ойла йича, ас хӀун дар дара техьа аьлла ахь ойла йича, и хало кхин доккха Ӏилма оьшуш а, йоккха институт, университет яккха езаш хӀума а дац иза, стаге сурт хӀотталуш долуш ду. Дала ас саннара долуш долу хало, ас саннара йолуш йолу къизал кхин вай къоман, вай нохчийн къомана а, бусалбачу нахана а тӀе ма хӀоттийла-кх. Юха а даьхкира исторехь дицдан йиш йоцу денош. Дийзира юьхьарберзо хӀетахьлера некъ. ТӀамо пусар доцуш, хийла доцург тӀе а кхоьллина, хийла нохчо ша винчу меттигах хаьдда, даймахках къаьстина лелийра дуьне ма-дду. Нохчийн къам чӀогӀа доьналла долуш ду, майра ду, оьзда ду. Нохчочун дог ша къонахчун хиларе терра даима а шен даймехкан лаьтташ ду. Вай къам тӀамо махках даьккхинчу муьрехь кхечу махкахь зама йоккхуш, вайн хӀоранна а буьйсанна гӀенах гора вай лаьмнаш, шовданаш, жим чохь левзина урамаш. Иштта деза кхоьллина ду-кх вай дай баьхна лаьтта. Цундела ду-кх иза вайн исторехь дицдан йиш йоцург. Дийцарехь бен сайна ца ховшехь, валлахӀи, цкъа а коьрта чуьра даьлла. Цхьа минот, цхьа сахьт ха хилла яц. Тхан дас хьадийцарехь, оцу тхан керта куьйгалла деш верг майор НКВД хиллехь, оцу Ӏедалбалло хилла иза, звание иза йолуш. Иштта шаьш вонаш коьрта лаллачун юкъе дӀахьершош, иштта хьалха лоруш нехан шайн Ӏедалехь шеднаш даш, дуьххьара шайн ден-дечуьнца къамел тасалуш, куза тӀе хьалакхача нохчийн дато доьркий, шаьлтий дара боху. Оцу эпсарна ган а гина, иза хьаэца дӀакхойдачи, шайн дас цул хьалха тӀе а кхойдана, доьрк хьа а даьккхина, иштта халла озийна саттина тӀера, шаьлта хьа а яьккхина шен баттаца, кинжал, той, пояс мой аьлла. ХӀинца а доьрк соьга а ду, тхан пхиалгӀа волчу дас лелийна бохуш, иштта терахь ду цуьнан. Иза аьлча, иштта лаьттина, лаьттина оцу эпсаро хьажа а хьаьжна, корта а ластийна, иштта цхьа велавала эшна а вахийтина, иштта делахь, ахь бохучу тӀехь сецна ву-кх вай шиъ аьлла, и доьрк дӀа ца даьккхира, аьлла цо. Юха цхьа кӀеззиг катоьхна шайн дукха, боьхна дукха, сиха ву шаьш арабовла. Оцо эр боху шайна цхьацца даьтта а хӀума, шайна цхьа жимма кера дӀаяхьа йиш йолу хӀума хьаэца аьлла, шайша мелла а паргӀато гӀуллакх дайтира боху. Ну, а кхидӀа дерг цара динарг, цара кхочушдинарг Сталин Ӏумар ду, иза массарна а вайна хаа а хаьа. АллахӀ Дала цунна дан дерг дина а хиг ду. Иза доккха де хилла, иза бакъдолуш юха цигара шаьш новкъа дӀаэхар чу велла-велларг. Валлай, бӀаьрса хьийса, Ӏабиркина меттигаш яра боху, чу хала ду а дийца бакъдерг аьлча. Дуккха а харц вонаш, бохамаш лайна вай къомо. Сингаттам совбуьйлуш, баланаш базлуш, чевнаш ца йоьжуш схьадеана къам. Вайн оьшург машар, барт, вовшех дашар, гӀийлачуьнга къинхетамца хьажар а. Цу Везачу Дала вай дайша а, дедайша а лайначу баланах вай къам лардеш, дог Ӏовжош деана вон дай деш, гӀалатло ваьшкара ца ялийтархьама, и санна дерг эсехь латтош, ирсе йогӀийла вайна тӀейогӀу мел йолу зама. ДӀаоьхур ду маьлхан денош. Амма дуьсур ду къам, дуьсур ду цу къоман дика мел дерг, хаза гӀиллакх, хьанал, къинхьегам, ларам, оьздангалла. Дукха ду вайн жимачу къоман дахаро гайтина, исторехь дицдан йиш йоцу хӀуманаш. Кхин тӀейогӀучу заманахь Дала шен къинхетамех ма дохийла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Тешалла деш ду хьуна. Лерриг хилар билгал ван, хьан да-нана ду хьуна. Пайхамарах дисина хӀара хаза дуьне ду хьуна. Ахь ма гена тоьтту кхаъ, и хьайн валар ва миска.